Pigad. Numaminsan datayo a marigrigat ti kayarigan tayo ket maysa nga pigad. Mapaypayatan, mailugas-lugas ken maidandadanes. Paypayatan da iti kinatao tayo. Ilugas-lugas da iti prinsipyo ken karabengan tayo. Ken idadadanes da tayo akas napapanglaw ken nabababa a tao. Pigad tayo laeng nga agpayso ngem adda serbi tayo. Pagipigpigadan tirugit dagiti nangangato, nababa nang ken dagitay mangidadanes nga tattao. No nga taawan ti pigad, maikat nga ta tirugit di tadapdapan yo, ibukirad mo dagita matayo ken luktan yo dagiti panunot yo, tabaka sapulin yun to tapigad, no permenton ti kinarugit dagita dapdapan yo. Hagan anos tayo kakabsat, no marigrigat tay laeng, tapigad lang ti kay batugan tayo. Agtalinad tay latta anapakumbaba ken narespetar kadagiti pada tayo a tao. Saan yon apatulan dagiti kantyaw ken uyaw dagiti napangato at tao. Tabaka mas lalo dapay nga ibaba ti kinasyasinno tayo. Ni apulatan ti mangimaton kada tayo ti kamodyanan na. Agaris gatay latan kin aramiden tay amin akabalan tayo tapno sumayaat met itibiyag tayo. Ket dumanon tumet ti tiyempo nga datayo akon kunada apigad ket agbalin tumet akas kanyada anangato kin naidumduma ti ugali na. Si tayon to tay nangato nga nasupsupadi tangamin amo tayo tirikna iti kayarigan ti maysa apigad iti katatao na. Sapay kuma tagserbi nga pagsarmingan kin pamalpaladpadan iti daytoy nga nakuna. Diyos unay timang supapak iti amin nga nasantuan nga aramid tay ito'y rabaw iti daga. Sabi nga sa banal na aklat sa talata ni Mateo sa chapter 5, ang taong pilit ibinababa ay siyang iniaangat ng Diyos. Let us always be reminded, ladies and gentlemen, that God is love and love is God. Remember that we are born in this world equal in footing. Because at the end of the day, yun naman pong nagawa natin sa ibang tao ang nagmamatter. Hindi kung sino at ano at kung anong meron tayo sa ibabaw ng lupa. Dahil kailanman at higit sa lahat, hindi po natin ito mababaon hanggang sa kabilang buhay, kundi yung kagandahang loob lang na taglay natin na naipakita at naiparamdam natin sa ating kapwa-tao. C'est la vie.